Io. Okay. E? Ke sa tu na time ni tolu sa. Ha? Sa na veiloma ni tolu. Io. Tadua tale ke. Tiki oti ga mai ke, tiki ga vaqo. Sega sara ni matailalai. Oti ga mai kea. Vadewataki ke. Ko na vadewa. Qai pautaki. Tikitiki ga mai ke, qai lai pautaki. Qai lai pautaki. Raica toqo, raica toqo. Tikitikina tu qo. Ia. Tikitikina tu qo, raica ga. Oti ga. Ko mai ke lai vadewa i sana qo. Ha? Vadewa i sana qo na qai pauta. Na rapa ke sa cava. A tuki tu qo, tuki oti qo, tikitikina sara tu ga qo, tikitikina. Sa na qai transfer taki mai kea, a sa na tuki livaliva. Ko na vadewa. Ko na vadewa. Grind taki tale tiko ya. Sobu tale eso na yaqona. Yaqona ni Ovalau, yaqona ni Ovalau. Wai ni vu ni Ovalau. Tikitikina tu qo, sa qai lai pautaki ya. Ga qo na vadewa. Vadewa oti ga, sova tale i loma. Tu e dreba. Me dreba. Sova tale i loma. Vadewa tale. Pauta sara ga, pauta. Au toka ga qo, sa na qo. Au tikitiki na grinding. Oti ga mada na grind. Tekiteki mada qo. Kevaka e pasa ni cowiri tale. Sucu ga qo na vuli. Ra gone vuli ya. Brother. Misini. Kurumutaki tiko ya. Vaka na yaca, e? Qo na grinder, grinder. Tuki ga mai sana ya me kua sara ni pauta. Sa qai mai grind taki. Sa vatutu ga mai qo na grind taki mai ke. Gone qo ko na expert ni grog. Ko me dau tuki oti vaqo sa qai dau tarava qo so na kena kalai qo. Ke dau tovolea. Ko sara ga ko musumusu ina. Ko na qaqi ni yaqona ena sova. Kevaka via qaqi na memu yaqona, kauta mai na sova. E tolu sara tu ga qo na ituki. Dua, itukituki ni yaqona, rua, tolu. E kena ka vaqo qai grind taka. Woo! Yeah. Na lolo qo e cula ga i ke. Ka qo me factory taki mai. Mai Lautoka, tiko na machine shop ni mai Lautoka. Me cula mai sa na tautauvata. E au qai qiraka kena qo na karua ni dua na falawa. Ui. Io. Keitou cula ga mai Dreba, dua na mechanic cula mai ka. Ko me bench. Qo ko dau caka ga? Sega, ko qo full set taki mai, na gauna voli mai kina. Ko qo a vuki kabasu. Qaqi, qaqi, qaqi. Lakolako ga vuki qaqi tiko na yaqona sa na ka levu mai na matana. Na yaqona ka kaukaua. Rawa ni caka kena ka droka? Ka droka sega. Sega, e? Ka droka ko na tatao. Oh, okay. Kea sa qai lai cula tu i Dreba. Ka me lai cula mai Lautoka, e dina ni solevu. Ia sa na ko ga, karua qo ra kila vinaka ni nona job naba sara tu ga qo na tuki yaqona. Kauta ga mai na nomu yaqona me mai tuki. Okay. Qo na gauna sa grind taki oti kina. Mai na tikitiki na lelevu tu, sa qai mai grind taki oti qo, ni qai raica ni kena sa vaka sara tu ga ni sa pauta. Vau. Jimmy, tere sindo. A voli ni cola mai na taga levu qo. Raici ga. Pauta ca. Pauta ca. Tiko vinaka. Ko gona kena misini qo. Qo, sa dola mada, dola mada, check mada, check mada. Ready. Pauta sara ga, maqena. Mango skin. Mango skin. Qo me oti qo me na qai lai volitaki raya.